نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadratal mukarramin, para habaib, para kiyaè, para ghuru ngajhi, para asatid, para tokoh-tokoh masyarakat, tor jhughân para sesepuh-sesepuh masyarakat, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, nakhussu bidzikri wat ta'zim, Habibana Habib Muhsin bin Muhsin bin Muhsin bin Ali, sè sanget bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ ta'ati, tor ta' loppa jhughân Habib Abdullah, sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ ta'ati, tor ta' loppa jhughân tuan rumah è ka'dinto, Habib Muhsin bin Muhsin bin Muhsin bin Ali, sè sanget bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ ta'ati, tor para habaib sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebutkan satu persatu, sè ta' ngorangè rasa hormat bhâdhân kaulâ tor ta'zim bhâdhân kaulâ, para kiyaè sè hadir è ka'dinto tempat, sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati, hadirin hadirat sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, è kasempadhân malem arè samangkèn, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa apol-kompol è ka'dinto tempat, èngghi ka'dinto memenuhi undangan Habib Muhsin bin Muhsin bin Muhsin bin Ali, kaangghuy tasyakkuran atas kalahiranèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè hal ka'dinto, Pa', ternyata bânnè parkara bid'ah, bânnè parkara sè tadâ' è zaman Rasulullah. È zaman Rasulullah, Pa', bahwasanya para sahabat pernah apol-kompol. Pernah apol-kompol, akhèrra Rasulullah mèjhil, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ala halaqatin min ashabihi. È sèttong sa'at bahwasanya Rasulullah mèjhil dâri dâlemèpon, entar dâ' ka parkompolan para sahabat, maka ternyata para sahabat padâ alongghu kakabbhi, along-polong èparèksanè sareng ajunanèpon Rasulullah, "Ma ajlasakum?" Apa sè adhâddhiyâghi dhibi'na bân kabbhi apol-kompol è dinna' tempat? Maka jawabna sahabat, Pa', ngèrèng, tanem è dâlem dâdâ, bân menjadi jawaban è malem samangkèn jhughân, ma'lè ngaollè fadilah sè èkaollè sareng sahabat. Kadhi ponapa jawabna sahabat? "Jalasna nad'ullah." Abdhina sadhâjâ, ya Allah, ya Rasulullah, along-polong toju' è ka'dinto tempat, èngghi ka'dinto kaangghuy adu'a dâ' ka ajunanèpon Allah Azza wa Jalla. "Wa nahmaduhu ala ma hadana lidinihi." Bân nyokkorè attas nè'mat Allah sè aropa'aghi hidayah, sè ètanem è dâlem dâdâ, saèngghâna abdhina bisa maso' dâ' ka aghâmana Allah. "Wa manna alaina bika," bân attas nè'mat attas bhâdhân kaulâ sadhâjâ kalabân bâdâna ajunan, ya Rasulullah. Maka kadhi ponapa dhâbuna Rasulullah, "Allahi ma ajlasakum illa dzalika." Apa demi Allah, dhibi'na bân kabbhi ta' toju' è dinna' tempat kecuali sè kasebbhut ghi' bhuru? Maka èjawab sareng para sahabat, "Allahi ma ajlasana illa dzalika." Demi Allah, ya Rasul, abdhina longghu è ka'dinto tempat, tadâ' laèn èngghi ka'dinto kaangghuy adu'a dâ' ka Allah, kaangghuy mojhi dâ' ka Allah attas hidayah sè ampon ètamennaghi è dâlem dâdâ, saèngghâna bisa maso' dâ' ka aghâmana, bân attas nè'mat sè aropa'aghi ajunan, ya Rasulullah. Maka kadhi ponapa dhâbuna Rasulullah, "Ama inni lam astakhlifkum tuhmatan lakum." Enga'-enga' saongghuna sèngko' nyompaè dhibi'na bân kabbhi, bânnè karana sèngko' sala sangka attas akompola dhibi'na bân kabbhi. "Innama atani Jibril," parcomana dâteng dâ' ka sèngko' Jibril, pasèra malaèkat Jibril alaihissalam. "Fa akhbarani annallaha yubahi bikumul malaikata." Malaèkat Jibril aberri' kabhâr dâ' ka sèngko' bahwasanya ajunanèpon Allah bangga dâ' ka apol-kompola dhibi'na bân kabbhi, èghâbây banggaan dâ' ka ajunan, sareng ajunanèpon Allah, dâ' ka para malaèkatta Allah. Maka manabi jâwâbbhâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ètanya'aghi aponapa ma' apol-kompol ka'dinto, maka manabi jâwâbbhâ panjhennengngan tadâ' laèn èngghi ka'dinto, adu'a dâ' ka ajunanèpon Allah, mensyukuri nè'mat bâdâna iman bân Islam, bân mensyukuri nè'mat bâdâna Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah bân mandhâr-mandhâr jhughân akan menjadi kebanggaan ajunanèpon Allah yang dibanggakan dâ' ka para malaèkat Allah. Amin, Allahumma. Pa', ta' osa sampè' ommatta Muhammad sè ta' èparèngana keistimewaan sareng ajunanèpon Allah, è dâlem atèna acampo sareng, ponapa, ahubungan sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. È dâlem sala sèttong carèta bahwasanya ommatta Nabi Musa sabbhân arè, sabbhân malem selalu mengerjakan maksiat selama 100 taon. Abiddhâ, Pa'. Ta' gung-tanggung, Pa'. 100 taon, sèyang arè, sèyang malem, mengerjakan maksiat dâ' ka ajunanèpon Allah, sampè' akhèrra è bâkto sakè'en, èangka' sareng kaomma, èbuwâng, Pa', è tempat sampah, saèngghâna matè è tempat sampah. Maka ternyata ajunanèpon Allah aparèng wahyu dâ' ka Nabi Musa, "È Musa, wa' bâdâ tang kakasè matè èbuwâng bi' kaomma bâ'ân. Tolong, Musa, rabâttaghi, Musa, pandi'i, Musa, solatè, Musa, bhendhem, Musa, arowa tang kakasè, Musa." Sampon èkèntarè sareng Nabi Musa, ternyata Nabi Musa tapangghi saongghu sareng orang yang tergeletak mati è seddhi'na sampah. Maka saamponna ètolonga sareng Nabi Musa, kaom-kaomma Nabi Musa padâ protes kabbhi dâ' ka Nabi Musa, "Ya Nabi Allah Musa, jhâ' sampè' panjhennengngan nolong ka'dinto Nabi Musa. Orèng ka'dinto adalah orang yang penuh kemaksiatan selama hidupnya." Ta' gung-tanggung Nabi Musa 100 taon abiddhâ. Kadhi ponapa manabi pas ajunan nolong orèng sè maksiat? Kadhi ponapa kaomma ajunan? Kadhi ponapa ommatta ajunan dhâggi'? Maka Nabi Musa mator dâ' ka ajunanèpon Allah, "Ya Allah, lerres ponapa ka'dinto sè èmaksod ajunan, ya Rasulullah, sebagai kakasèna ajunan, ya Rasul, ya Allah?" Maka Allah aparèng wahyu dâ' ka Nabi Musa, "Lerres, Musa, ajiyâ, Musa, ajiyâ adalah sè èmaksod sèngko' menjadi kakasèna sèngko'. Lerres, ajiyâ odi'na penno kalabân maksiat." Tapè atèna Musa, orèng jârèya cinta dâ' ka sè anyama Muhammad, atèna cinta dâ' ka sè anyama Muhammad, berisikan Muhammad dan selalu ingin atèna terro dhâddhiyâ ommatta Muhammad, dan bahkan setiap melihat Taurat, melihat tulisan Muhammad, maka diciom sareng orèng jârèya bân ngalocorraghi aèng mata. Dâri sabâb jiyâ, Musa, sabâb atèna asambhung sareng sè anyama Muhammad, maka orèng jârèya èangkat bi' sèngko' menjadi kakasèna sèngko'. Para hadirin, hadirat sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, dhâddhi parkompolan akadhi ka'dinto lerres dhâbuna Habib ghi' bhuru, bahwasanya parkompolan ka'dinto adalah parkompolan sè èrabui sareng Rasulullah. Mensyukuri atas nikmat bâdâna cinta dâ' ka Rasulullah. Karana cinta dâ' ka Rasulullah ka'dinto, Pa', adalah menjadi tolak ukur cintana dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, menjadi tolak ukur tandhâ imanna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Semakin cinta dâ' ka Rasulullah, maka semakin èangka' imanna sareng ajunanèpon Allah, semakin kuat imanna. Maka èdhâbuwâghi sareng ajunanèpon Rasulullah è dâlem sèttong hadisèpon, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Ta' samporna jâ' imanna dhibi'na bân kabbhi, selama dhibi'na bân kabbhi tidak mencintai sèngko', dhâbuna Rasulullah, melebihi dari diri sendirinya, melebihi dari hartanya, melebihi dari potona, melebihi dari bângatowana, melebihi dari manossa-manossa sè laèn. Dhân kaulâ terro atanya, Pa'. Ka'dinto dhân kaulâ bâktona satengnga jam, Pa'. Ponapa ka'dinto sombhângan ponapa dâri Habib Muhsin bin Muhsin bin Muhsin, Pa'? Sombhângan napa dâri Habib Ali? Ada Habib Muhsin bin Muhsin bin Muhsin bin Ali, Pa'. Dâri Habib, Pa'. Pa', seandainya sombhângan, Pa', ada kabar gembira dâ' ka panjhennengngan, Pa'. Bahwasanya è dâlem kitab Nikmatul Kubra disebutkan, karangan Imam Ibnu Hajar Al-Haitami menyebutkan, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Ka'dinto, Pa', dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, Pa'. Sayyidina Abu Bakar adhâbu è dâlem kètab Ni'matul Kubra, "Barang siapa yang mendermakan obângnga, merelakan pèssèna demi pembacaan kisah-kisah kelahiranèpon Ghustè Kanjeng Nabi, kana rafiqi fil jannah." Orèng jârèya akan menjadi sahabatku pagghi' è sowarghâna ajunanèpon Allah. Pak, taon dâteng mon bisa sombhângan, ta' èngghi, Pak? Kalabân sombhângan 10 èbuwân, Pak. Alhamdulillah, Pak, panjhennengngan bisa amolod, insyaallah kalabân rajâ akadhi ka'dinto bisa marabu para habaib, para habaib, èngghi ka'dinto dzurriyyah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Èstona dhân ghulâ ka'dinto, Pak, ngetter, Pak. Coma dhân ghulâ saporana, dhân ghulâ bânnè Habib, Pak. Tapè dhân ghulâ bâdâ jhughân Habib, Pak. Tapè bâdâ è bingkèng, Latfan Habib, Pak. Coma dhân ghulâ èpakon sareng Habib Muhsin, dhâddhi manabi bâk ngetter nèka, Pak. Lakar dhân ghulâ cè' takon, Pak. Dhân ghulâ apidato è adâ'na para habaib. Saèngghâna manabi bâdâ la tasala, Pak, nyo'on sapora, Pak. Coma dhân ghulâ ad-dhaif kal mayyit. Dhaif ka'dinto tamoy padâ bân mayyit ca'èpon, manabi tanita, Pak. Coba dhân nèka, Pak. Dhâddhi dhân ghulâ èpakon maju, èngghi maju, Pak. Walaupun kabâdâ'ân ojhâng nèka, Pak. Ngetter kakabbhi. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, dhâddhi dhân kaulâ sareng panjhennengngan seandainya bisa mengorbankan hartanya sedikit saja kaangghuy pembacaan kisah-kisah kelahiranèpon Ghustè Kanjeng Nabi, maka dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ akan menjadi sahabatnya Sayyidina Abu Bakar, pagghi' è sowarghâna ajunanèpon Allah. Pasèra Sayyidina Abu Bakar ka'dinto, Pak? Sayyidina Abu Bakar adalah sahabat terbaiknya Rasulullah, sahabat yang paling dibanggakan sareng ajunanèpon Rasulullah. Sè sampè' Rasulullah adhâbu, "Seandainya seluruh imannya umat Muhammad disatukan di satu wadah, pas ètèmbhâng, Pak, sareng keimanan sè èghindhu' sareng pangghâlina Sayyidina Abu Bakar, maka keimanan sè èghindhu', ponapa? Seluruh keimanan sè èpasèttong è sèttong wadah ta' mennang saprèpètakanna dâ' ka keimanan sè èghindhu' sareng Sayyidina Abu Bakar, Pak." Sampè' abbhâna Sayyidina Abu Bakar abâu satè, Pak. Amarghâ aponapa? Amarghâ atèna katoron karna sanget tako' dâ' ka ajunanèpon Allah. Ka'dinto salah satu bukti, Pak. Panjhennengngan mencintai Ghustè Kanjeng Nabi melebihi dari hartanya. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ manabi tidak mempunyai bukti, kadhi ponapa, Pak? Èkoca' cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi melebihi dari hartana. Kalau melebihi dari diri sendiri, ètanya'aghi, insyaallah butuh pertanyaan, Pak. Bâ' panjhennengngan mencintai Ghustè Kanjeng Nabi melebihi dari diri sendiri. Ka'dinto membutuhkan pertanyaan, ghi, Pak. Apakah betul panjhennengngan mencintai Ghustè Kanjeng Nabi melebihi diri sendiri seperti yang dikerjakan oleh para sahabat? Kadhi ponapa yang dikerjakan para sahabat? Dâri sakèng cintana dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi melebihi dari diri sendiri. Èngghi ka'dinto, Pak, èbuktèyaghi è bâkto peperangan Uhud è antarana, Pak. È bâkto orèng Islam ka'dinto kocar-kacir. Dan tempat strategis èkaollè sareng orèng kafir, sè saèngghâna pana-pana sadhâjâna nojjhu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Maka para sahabat, Pak, membuktikan cintana dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi melebihi dari mencintai diri sendirinya. Maka Ghustè Kanjeng Nabi èghellu', Pak, sareng sahabat ka'dinto, sè saèngghâna pana-pana sè nyerbu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, merrè dâ' ka tengnga'na ka'dinto sampè' orèng ka'dinto akadhi landhâ' dâri sakèng bânnya'an pana sè nyeccek è dâlem tengnga'na ka'dinto, Pak. Bisa sampèyan enga' kadhi ka'dinto? Pak, santrè dhân kaulâ, Pak. Mabâkalè orèng dhân kaulâ dâ' ka napa nèka, dâ' ka Sampora, Pak. È bâkto ghânèka dâpa' ka Saim, Pak. È bâkto dâpa' dâ' ka Saim, leddhu' ban kaulâ, Pak. Toron kaulâ. Sè è budi, Pak, nyalèp santa', Pak. Bâh, maèdinaghi ko'. Bâdâ patè', Kèyaè. Bâdâ patè'. Kèyaè nè bâgi ka patè', Pak. Abdhina tako', Kèyaè, saporana, Kèyaè. Kèyaè nèka, Pak, napa polè habaib, Pak? Al ulama umana'ur rasul. Kaparcajâ'ânna para utusan. Bahkan tingkatan ulama, "Man zara aliman faka'annama zarani." Sapa orèng sè aziarah dâ' ka orèng alèm, faka'annama zarani, maka padâ bân sè aziarah dâ' ka sèngko'. "Wa man shafaha aliman," sapa orèng sè asalaman bân orèng alèm, faka'annama shafahani, maka padâ bân sè asalaman bân sèngko'. "Wa man jalasa aliman," barang sapa sè apolong toju' bân orèng alèm, faka'annama jalasani, maka padâ bân sè apolong toju' bân sèngko'. "Wa man jalasani fid dunya ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah," Sapa orèng sè apolong toju' bân sèngko' neng è dhunnya, maka paghi' bhâkal èpapolong toju' sareng sèngko' paghi' è sowarghâna ajunanèpon Allah. È malem samangkèn panjhennengngan, Pa', apolong sareng para habaib, bahkan bukan habaib, Pa', sambi ècampo sareng alim olama, Pa'. Habib Muhsin bin Muhsin bin Muhsin bin Ali ka'dinto, Pa', èstona penceramah jhughân, Pa'. Coma dân kaulâ sareng pottrana èpakon acaramah jhughân, tapè dân kaulâ bânnè acaramah dâ' ka budi sè ca'èpon Habib ghellâ'. Acaramah dâ' ka sè adâ', tapè dân kaulâ sambi ngaso'aghina, Pa'. Pola sala dhâggi', Pa'. Karena ka'dinto serrèng èkapidato bi' dân kaulâ, bisa dân kaulâ dhâggi' ètegghur, Pa'. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, dhâddhi para sahabat kadhi ka'dinto cintana, Pa'. Maka insyaallah kalabân dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mensyukuri atas cinta sè bâdâ è dâlem atè dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, walaupun tidak melebihi dari mencintai diri sendiri, insyaallah sareng ajunanèpon Allah bhâkal ètambâi, Pa'. Karena Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "La in syakartum la azidannakum." Ajunanèpon Allah adhâbu è dâlem "La in syakartum", èberri' kosam sareng ajunanèpon Allah, Pa'. "La in", demi, lamon asokkor dhibi' bân kabbhi. Èjâwâbèpon èberri' kosam polè, Pa', bahkan èpakoko kalabân nun taukid. "La in syakartum", demi lamon asokkor dhibi' bân kabbhi, "la azidannakum", maka yaktè bhâkal nambâi ongghu sèngko'. Dhâddhi, manabi èsokkorè cinta sè bâdâ dâlem atè dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, walaupun nè'-kènè', Pa', insyaallah kalabân sokkor akadhi ka'dinto bhâkal ètambâ. Maka manabi bâdâ konjhângan molod, ngèrèng hadir-hadir, Pa'. Walaupun ghun konjhângan, Pa'. Bânnè ngonjhâng, tapè sakalè-kalè ngonjhâng, Pa'. Masa' ghun konjhângnga malolo, Pa'? Tapè walaupun konjhângan, Pa', walaupun konjhângan, ghellâ' manabi sè ngonjhâng kan ampon istimewa, Pa'. Istimewa. Orèng sè ngonjhâng membiayakan obângnga, napa, mengorbankan obângnga demi Maulid Nabi, maka ka'dinto èparèngè adhâbu sareng Sayyidina Abu Bakar akan menjadi sahabatku paghi' è sowarghâna ajunanèpon Allah. Manabi sè èonjhâng, kè, bâdâ jhughân, Pa'. Panjhennengngan ngaghungè berkat ka'dinto, èngghi, Pa'? Iyâ, dân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto berkat, Pa'. Bânnè berkat biyasa, Pa'. Tapè berkat luar biasa. Manabi kakanan otabâ dhâ'ârân, è dâlem kètab Nikmatul Kubra dijelaskan sareng ulama, sareng Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, bahwasanya manabi dhâ'ârân ka'dinto èbâcaè kisah-kisah kalahiranèpon Ghustè Kanjeng Nabi, sè èmaos ghi' bhuru sareng habaib. Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara. Maka maso' dâ' ka dâlem dhâ'ârân ka'dinto, Pa', pan-bârâmpan barokah sè dhâggi' dâ' sampon èdhâ'âr dâpa' dâ' ka compo'na masing-masing. Maka ka'dinto bisa makennyang, ghun, kè. Bhunten, Pa', bânnè ghun makennyang, Pa'. Salaèn makennyang, nasè' ka'dinto sè èdhâ'âr, ta' kèra endâ' kalowar, aghunjhâk è dâlem kalbuna dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, nyo'on saporaaghina orèng sè adhâ'âr dâ' ka ajunanèpon Allah, bân ta' endâ' kalowar salama orèng sè adhâ'âr ka'dinto ta' ètarèma tobhâddhâ sareng ajunanèpon Allah. Dhâddhi manabi sampè' lèma arè panjhennengngan ta' bisa nèkanè hajhât, Pa', berarti kèng cè' rajâna dhusana, Pa'. Èngghi, Pa'. Aghunjhuk, aghunjhuk, aghunjhuk terros. Panjhennengngan terros ta' èsapora. Sampè' napa, lèma arè ta' bisa nèkanè hajhât. Tapè saporana jhughân, Pa', manabi pas dâpa' ka compo'na mencret, Pa'. Dhâggi', insyaallah ampon lebbâr kabbhi. Bân alhamdulillah, è dâlem acara maulid ka'dinto jhughân èbâcaè sholawat dâ' ka Rasulullah. Ghellâ' èbâca, Pa', "Ya Nabi, salam alaika." Pa', sholawat ka'dinto adalah dzikir yang paling istimewa dari ajunanèpon Allah, yang tidak pernah ditolak sareng ajunanèpon Allah. Karena è bâkto Rasulullah adhâbu, "Man shalla alayya shalatan wahidatan, shallallahu alaihi asyran." Maka sahabat marèksanè dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ponapa sè maca sakalèyan èbâles kalabân 10 rahmat sareng ajunanèpon Allah adalah orèng sè khoso'?" Maka èjâwâb sareng ajunanèpon Rasulullah, "Orèng sè ta' khoso'." Orèng sè ta' ngadirraghi atèna, hanya lèsanna kalowar sholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Pangghâli'na, enga' dâ' ka pa'-lopa', enga' dâ' ka pan-ponapan sè bâdâ è compo'na. Otabâ bahkan panjhennengngan ghi' ango'-ngo'an, dhu ta' tao, yâ. Ma' cè' abit kan sholawat, yâ. Jhâ' ta' tao, jhâ' la bettès padâ ngetter ka kabbhi, to'ot padâ ghujudhân, yâ. Tapè panjhennengngan maos sholawat, Pa', tettep ètarèma sareng ajunanèpon Allah, sèttong sholawat èbâles kalabân 10. Rahmat 40 panganèser dâri ajunanèpon Allah. Maka disimpulkan sareng ulama è dâlem kitab, "Inna jami'al adzkar la tufidu wa la tuqbalu illa ma'a huduril qalbi, illa shalata 'alan nabi, fa innaha tuqbalu ma'a adami huduril qalbi." Sadhâjâ macem dzikir, la ilaha illallah, astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, panjhennengngan maos lèsanna, Pa', tapè ta' ngadirraghi atèna, ta' nyèttongngaghi pangghâlina, maka ètolak sareng ajunanèpon Allah, illa shalata 'alan nabi, kecuali shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Maka shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, fa innaha tuqbalu ma'a adami huduril qalbi, maka shalawat ka'dinto ètarèma sareng ajunanèpon Allah, walaupun ta' ngadirraghi atè. Bahkan shalawat ka'dinto, Pa', panyemma' dâ' ka ajunanèpon Allah, panyemma' dâ' ka Rasulullah, pangennal dâ' ka ajunanèpon Rasulullah. Nabi Musa èpatabâri sareng ajunanèpon Allah, "Ya Musa, aturidu an akuna aqraba ilaika min kalamika ila lisanika?" Eh, Musa, apa endâ' bân Musa, apa terro bân Musa? Sèngko' semma' dâ' ka bâ'ân Musa, lebbi semma' ètèmbhâng semma'an caca dâ' ka lèsan. Bâdâ, Pa', sè lebbi semma' dâ' ka lèsan ètèmbhâng caca, Pa'? Tadâ', ta' ghi, Pa'. Karena lèsan, karena caca keluar dari lèsan. Dhâddhi Allah matabâr dâ' ka Nabi Musa, "Eh, Musa, aturidu an akuna aqraba ilaika min kalamika ila lisanika?" Apa bâ'ân endâ', Musa? Apa bâ'ân terro, Musa? Sèngko' bhâkal semma' dâ' ka bâ'ân, Musa, lebbi semma' ètèmbhâng semma'an caca dâ' ka lèsan. "Wa min waswasi qalbika," bân dâri gangghuna atèna bâ'ân, "ila qalbika," dâ' ka atèna bâ'ân. "Wa min ruhika," bân dâri errohna bâ'ân, "ila badanika," dâ' ka bhâdhânna bâ'ân. "Wa min nuri basarika," bân dâri pangolatna panjhennengngan, Pa'. Pangolatna bâ'ân, Musa. "Ila ainaika," dâ' ka duwâ' socana bâ'ân, Musa. Dhâddhi Allah bisa semma' dâ' ka Nabi Musa, tor jhughân dâ' ka dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Lebbi semma' ètèmbhâng semma'an caca dâ' ka lèsan, lebbi semma' ètèmbhâng semma'an ghulina atè dâ' ka atè, lebbi semma' ètèmbhâng semma'an erroh dâ' ka bhâdhân, lebbi semma' ètèmbhâng semma'an nèngalèna mata dâ' ka duwâ' soca. Maka dhâbuna Nabi Musa, "Na'am ya Rabbi, èngghi ya Rabbi." Maka èbâlâi sareng ajunanèpon Allah, "Fa aktsir minas shalati ala Muhammad." Maka mabânnya' bâ'ân Musa shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Loh, kamma ngadâ' Nabi Musa bân Nabi Muhammad? Manabi secara kelahiran, Pa', ghâlluwân Nabi, tapè pada hakikatnya, Pa', Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto adalah diciptakan pertama kali sareng ajunanèpon Allah. Makhluk pertama kali yang diciptakan adalah Nur Muhammad, diciptakan sareng ajunanèpon Allah 2000 taon è sabellunna Allah menciptakan Nabi. Akhèrra Nur ka'dinto alèyar è alam malakut, sè tadâ' orèng sè onèng kecuali Allah, bân nyoccèyaghi dâ' ka ajunanèpon Allah, saèngghâna sareng Allah akhèrra èbâdhiyaghi sebuah mir'atul yakin, kaca rasa, kaca sè bisa nèngalè dâ' ka dzat dhibi', èpakaca, Pa', Nur, Pa', ka'dinto, Pa'. Maka ternyata Nur ka'dinto begitu sempurna, begitu ghâghâ, ghânteng, Pa'. Maka akhèrra Nur ka'dinto todus, Pa'. Dâri sakèng todussa persis bân è bâkto tako'na ghulâ samangkèn nèka, Pa'. Apidato, Pa'. Kalowar pello, Pa'. Tapè dâri pellona Nur ka'dinto, Pa'. Luar biasa, Pa'. Dâri, napa? Pellona Nur sè ècipta'aghi Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, Pa'. Ternyata kalowar pello Nur Muhammad ka'dinto, Pa'. Dâri pello ka'dinto bâdâ sè dhâddhi langngè', dâri pello ka'dinto bâdâ sè dhâddhi bhumè, dâri pello ka'dinto bâdâ sè dhâddhi bintang, dâri pello ka'dinto bâdâ sè dhâddhi bhumè, langngè', mataarè, bulân. Bân dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, bahkan dhâddhi sowarghâ bân naraka, Pa'. Dâri tètèsan Nur Muhammad. Nabi Adam saos, Pa', è bâkto napa? È bâkto nyeddhinga Siti Hawa sareng ajunanèpon Allah, èpakon majâr mas kabin sè aropa'aghi sholawat, Pa'. Dhâddhi sholawat ka'dinto, Pa', adalah angghuyyâ seluruh makhlukka Allah kaangghuy mendekatkan diri dâ' ka ajunanèpon Allah. Bahkan diriwayatkan è bâkto Nabi Adam asojud dâ' ka Allah nyo'on sapora salama 300 taon abiddhâ, Pa'. Ta' gung-tanggung, Pa', sambi molar nèka, Pa'. Saamponna 300 taon tettep ta' ètarèma, kecuali saamponna atawassul dâ' ka sè anyama Muhammad, Pa'. Maka buru sareng ajunanèpon Allah ètarèma. Èparèksanè Nabi Adam, "Arapa bâ'na Adam ma' tawassul dâ' ka sè anyama Muhammad?" Maka dhâbuna Nabi Adam, "Abdhina yakin, ya Allah, bahwasanya sè anyama Muhammad ka'dinto adalah makhluk sè palèng ècintai sareng ajunan, karana abdhina è bâkto èparèngè erroh partama kali mokka' mata, maka abdhina nganala'è tangghâna aras, tangghâna aras bertuliskan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Lafat Muhammad disandingkan sareng lafat Allah. Dan bahkan è tiap-tiap labângnga sowarghâ, abdhina odi' è alam sowarghâ, ternyata bertuliskan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nèka, Pa'. Dhâddhi, shalawat ka'dinto panyemma' abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah, panyemma' abâ' dâ' ka Rasulullah, Pa'. Karana dhâbuna Rasulullah, Pa', "Aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya sholatan." Yang paling berhak dekat bân sèngko' paghi' è arè kiamat adalah orèng sè palèng bânnya' shalawatta dâ' ka sèngko'. Dhâddhi, palèng penting è dâlem Islam ka'dinto, Pa', sholat, èngghi, Pa'. As-shalah imaduddin. Sholat adalah cangghâna aghâma, dan bahkan yang akan dipertanyakan terlebih dahulu, dâ'-adâ' paghi' sampon ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah tentang sholat, Pa'. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah, yang akan dipertanggungjawabkan, yang akan dipertanyakan terlebih dahulu, sampon ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, pertama kali tentang sholatta. Idza shaluhat, mon pon bhâghus sholatta, shaluha sairu amalihi, maka bhâghus sakarèna amal-amal sè laèn. Wa idza fasadat, mon pon rosak sholatta, fasada sairu amalihi, maka rosak sakarèna amal-amal sè laèn. Tapè sholat, Pa', pabhâghusè, Pa'. Raka'at pertama maca sholat Al-Baqarah, bahkan sampè' dâpa' dâ' ka Ali Imran, bahkan sampè' hatam, Pa', sakalipun. Tapè è nalèkana akhèr sholawat panjhennengngan ta' maca sholawat, maka sholatta ètarèma, ètolak sareng ajunanèpon Allah. Karana dhâbuna Rasulullah, "La sholata liman lam yusalli alayya," ta' èkoca' asholat jâ' orèng sè ta' maca sholawat dâ' ka sèngko'. Mè' pola rèng ru-bâru nèka, Pa', ngocola angkona jâ' sakènga. Dina ko' maca, anu, Al-Qur'an, raka'at pertama ngatammaghin Al-Qur'an, raka'at nomer 2 ngatammaghin Al-Qur'an. È bâkto tahiyat akhèr sèngko' ta' maca sholawat, arapa? Ètolak apa enjâ'? Karana korang ruku. Rukuna, Pa'. Rukuna sholat nèka, Pa', èghâbây dzikkiran sareng ulama. Niyat takbir manjheng, maca Fatihah, aruku' tuma'nina, i'tidal tuma'nina, asojud tuma'nina, atoju' baina sajdatain tuma'nina, maca tahiyat akhèr è bâktona longghu, maca sholawat pas ngolok. Dhâddhi mon ta' maca sholawat, jhâ' dhâr ngolok salam, Pa'. Pada hakikatnya, sholawat ka'dinto kawâjibhân, Pa'. Pet-ceppet, Pa'. Sholawat ka'dinto, Pa', kawâjibhân, Pa', dâteng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Bukanlah hanya fadilah, bukan kesunnatan, melainkan sholawat adalah kawâjibhân dâteng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sebagai ommat Muhammad, kaangghuy amal pangabhâktèna dâteng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ètarèma sareng ajunanèpon Allah. Dhâbuna Rasulullah, "Lau anna abdan jaa yaumal qiyamati bihasanati ahli dunya wa lam yakun fiha as-salatu alayya, ruddat alaihi wa lam tuqbal." Seandainya bâdâ sèttong hamba paghi' ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, ngèbâ sadhâjâ kabhâghusânna ahli dhunnya, èpèkollaghi dâ' ka orèng ka'dinto, èakowaghi dâ' ka orèng ka'dinto, èghibâ ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, tapè wa lam yakun fiha as-salatu alayya, tatapèna è dâlem hasanata, è dâlem kabhâghusânna, è dâlem sholatta, è dâlem zakata, è dâlem hajjina, tadâ' sholawatta dâ' ka sèngko', ruddat alaihi wa lam tuqbal, ètolak sareng ajunanèpon Allah, ta'. Sè terakhir, Pa', ta' kala penting ka'dinto, Pa'. Sakonè' aghi', èngghi, Pa'. Sakonè' aghi', èngghi ka'dinto sè terakhir, Pa'. Ta' kala penting dâri membaca sholawat, ta' kala penting dâri asokkor atas nikmat bâdâna cinta dâ' ka Rasulullah, Pa'. Èngghi ka'dinto cinta dâ' ka para cinta dâ' ka para Pa', cinta dâ' ka para Bu', Ibu, cinta dâ' ka para Cinta dâ' ka para habaib èpakon sareng ajunanèpon Rasulillah, "Ahibbu ahla baiti li hubbi." Cinta dhibi' bân kabbhi dâ' ka ahlul bait sèngko' karana mencintai sèngko'. Pasèra ahlul bait ka'dinto, Pa'? Karana bâdâ ghi' buruwân ka'dinto, Pa', viral, Pa'. Viral, Pa'. Pottrana kiai tèngghi, Pa'. Mengatakan tidak ada habaib, tidak ada habaib, karena yang dinamakan habaib, yang dinamakan poto, yang dinamakan nasab, èngghi ka'dinto harus jalur lakè' dâ' ka attas. Padahal ajunanèpon Rasulullah dari Sayyid Qasim tidak mempunyai turunan, dari Sayyid Abdullah tidak mempunyai turunan, dari Sayyid pasèra, Abdullah Sayyid pasèra polè, Pa'. Ibrahim tidak mempunyai turun. Yang mempunyai turun hanya dari Sayyidatuna dari Sayyidina Husin, Hasan bin Husin. Berarti bukan turunan Rasulullah, ca'èpon, Pa'. Ca'èpon orèng ka'dinto, Pa'. Nèka ngajhi tang ngèdhâ palèng, Pa'. Tidak ada turunan Rasulullah. Yang ada hanya toronna Sayyidina Ali, ca'èpon. Toronna Sayyidina Ali, Sayyidina Ali toronna Abi Thalib. Abi Thalib orèng kafir, berarti para habaib satèya toronna rèng kafir kabbhi, ca'èpon. Colo'on rosak nèka, Pak. Colo'on dulu. Mungkin è bâkto ngajhi, Pak, tèdung, Pak, otabâ langsung ambu. Benar. Kalau setiap poto ènisbâttaghi dâ' ka Pak Asobana, "Inna likulli baniyyin abu asobatin yuntamuna ilaiha." Bânnè totoghân kanto, Pak, bânnè pas molè, Pak. Bânnè pas ambu mondhuk, Pak. "Inna likulli baniyyin abu asobatin yuntamuna ilaiha." Sabbhân-sabbhân poto ènisbâttaghi dâ' ka Pak Asobana Muhammad Latfan bin Habibullah, ana'na Muhammad Latfan bin Habibullah, tapè ana' binèna Latfan bintul ibni kal binti. Tapè saamponna ana'na ana' binè', Pak, bânnè anisbât dâ' ka Kè Habib, malaènkan anisbât dâ' ka lakè. Illa walada Fatimah, Pak. Kecuali toronna Fatimah, Pak. Nèka terrosanna hadis, Pak. "Illa walada Fatimah," kecuali toronna Fatimah, "fa ana waliyuhum," sèngko' walina, dhâbuna Rasulullah, ta' ènisbâttaghi dâ' ka Sayyidina Ali, malaènkan "ana waliyuhum," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Sèngko' walina, wa ana asabatuhum," bân sèngko' asobana, "hum itrati," potona Fatimah adalah poto sèngko'. "Wailul lil mukadzdzibina bi fadlihim." Celakalah orang-orang yang merendahkan kemuliaanna para habaib, membohongkan kemuliaanna para habaib, Pak. "Man ahabbahum ahabbahullah, wa man abghadahum abghadahullah." Orang yang mencintai para habaib akan dicintai sareng ajunanèpon Allah. "Wa man abghadahum," dan orang siapa yang membenci para habaib, abghadahullah, akan dibenci oleh Allah. Sèra bhâi, Pak, pangkadhâ patèngghi, Pak, kèyaèna patèngghi, Pak. Manabi ngomoso habaib, tunggu tanggal mainnya. Dhâbuna Rasulullah, Pak, "Hurrimatil jannatu ala man zalama ahla baiti wa adzani fi itrati." Diharamkan surga dimasuki oleh orang-orang sè zalim dâ' ka ahlul bait sèngko', bân nyakè'è sèngko' melalui poto-poto sèngko'. Pak, conto ghâmpang, Pak, conto gamblang, Pak. Conto gamblang, sakonè' èghi, Pak. Saporana, Pak. Sakonè' èghi, Pak. Ghulâ pèlak dâ' ka sampèyan, Pak. Bân malem èmellèyaghi kopi bi' ghulâ neng è bârung, Pak. Èberri' roko' Surya salèncèr, Pak. Ghulâ pas nokol dâ' ka sampèyan. Insyaallah sampèyan ghâmpang ngaporaè, Pak. Karana ghulâ pèlak ka sampèyan. Tapè è nalèkana ghulâ la-nyala ka potona sampèyan, Pak. Mellèyaghi kopi bân malem, mellèyaghi Surya bân malem. Pas potona sampèyan otabâ ana'na sampèyan tampèr bi' ghulâ, Pak. Ngoca' sampèyan, Pak. "Ah, jhâ' èmata'è kè teka pèlak, sampèyan patapor kè ghin, ronto du kèjhâng dâggi', Pak." Anapa? Karana manabi poto laèn, Pak. Walaupun poto sala, Pak. Panjhennengngan ompamana ngaghungè poto, naudzubillah, bânnè panjhennengngan, Pak. Ada poto la nyala dâ' ka binèna orèng, otabâ la nyala ka bhâkalla orèng, pas èpatèna bi' orèng, napa bi' sampèyan èsothok, "Iyâ, patè. Arè jhâ' la nyala tang poto rèya, pas patè." Ta' kèra, Pak, panjhennengngan pagghun alonca' kadâ', Pak. Alonca' ka? Membela potona sè la nyala. Begitu juga Rasulullah, Pak. Kabbhiyaghi maulidda panjhennengngan, Pak. Kabbhiyaghi shalawadda, Pak. Manabi nyakè'è Rasulullah, diharamkan surga dimasuki oleh orang-orang sè zalim dâ' ka Ahlul Bait, manyakè'è Ghustè Kanjeng Nabi melalui poto-potona Ghustè Kanjeng Nabi. Dan baru-baru ini, Pak, saporana Pak Polisi ini, kah? Baru-baru ini ada yang mengatakan pejabat Habib Rizieq tidak suci, Khomeini sè suci, ca'èpon, kepala Syiah. Berarti ghânèka orèng, napa? Orèng Syiah ghânèka, Pak. Habaib nèka, Pak, jhâ' ngoca' ta' soccè, Pak. Ajunanèpon Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira." Parcomana Allah ngasokanè dâ' ka dhibin bân kabbhi, ahlul bait, kaluwargana Rasulullah, potona Sayyidah Fatimah. Ngasokanè Allah kaangghuy maèlang dâri sadhâjâna dhusa, Pak. "Wa yutahhirakum tathira," bân soccè sasoccè-soccè. Sèra sè ngasokanè, Pak? Sèra sè ngasokanè, Pak? Allah, Pak. Allah, bânnè orèng nèka, Pak. Allah. Manabi bâdâ atèna iman dâ' ka Rasulullah, parcajâ dâ' ka Al-Qur'an, maka harus mengikuti ka'dinto, Pak. Rasulullah è dâlem napa? È dâlem perjuangannya menyampaikan Islam sampè' dâpa' dâ' ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, èpakon sareng ajunanèpon Allah, adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Qul la as'alukum alaihi ajra." Kabâlâ Muhammad, kabâlâ Muhammad, kabâlâ Muhammad dâ' ka ommaddhâ dhibin bân kabbhi, langkong-langkong dâ' ka para napa nèka. Orèng kepora napa ru-bâru èpakon kabâlâ sareng ajunanèpon Allah, bahwa Rasulullah è dâlem memperjuangkan Islam ka bârâ' ka tèmor bânnè ghedhâng, Pa', peddhâng, Pa'. Sè èpangghi Rasulullah peddhâng, menyebarkan Islam ka bârâ' ka tèmor. Ta' rèng mon ghulâ, Pa', èangka'è ghedhâng, Pa'. Rasulullah èangka'è peddhâng, Pa'. Kadhi ponapa dhâbuna Allah? Èpakon kabâlâ dâ' ka ommaddhâ Rasulullah. Kabâlâ Muhammad è dâlem nyebbhârraghi Islam bâbâ'ân Muhammad. Engko' ta' mènta rang-bhârâng, dhâbuna. Dhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Illal mawaddata fil qurba." Kecuali kacintaan dâ' ka kaluwargana Ghustè Kanjengna. Kaluwargana Ghustè Kanjengna. Pa', patèngghi pangkaddhâ, Pa'. Patèngghi pangkaddhâ pasèra bhâi. Nèka khusus pasèra bhâi. Wallahi, tang kaulâ ta' tako' ka pasèra bhâi. Menyampaikan hal parkara hak ka'dinto, Pa'. Bahwasanya habaib harus kita cinta. Kalau dikriminalisasikan, siapapun orangnya, sebentar lagi akan mati. Ètotto bi' malaèkat, Pa'. Ètotto bi' malaèkat, Pa', jhâ' ambuwâghi ko' sè polana sèra, andi' bisdul otabâ napa. Jhâ' cem-macem, Pa'. Ghân kè' ghighi bhâi, Pa'. Adâ' angkona burung, Pa'. Èngghi, Pa'. Dhâddhi cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi melalui poto-potona Ghustè Kanjeng Nabi, karena dhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa kullu sababin wa nasabin yanqati'u yaumal qiyamati illa ma kana sababi wa nasabi." Sadhâjâ sabâb, sadhâjâ nasab, Pa', sè ta' asambhungan bân Ghustè Kanjeng Nabi pegghâ' paghi' è arè kèyamat, illa ma kana sababi wa nasabi, Pa'. Ghulâ bân sampèyan kabbhi durnowan nèka, Pa', dhâbuna Kè Muspik, Pa'. Odi' neng è dhunnya durno. Ta' andi' napa ta' andi' SIM kaangghuy maso' kecuali aghâlâtèng dâ' ka para habaib, Pa'. È dâlem hadis terrosna, Pa', manabi aghâbây bhâghus dâ' ka para habaib, Pa'. Pasèra bhâi, Pa'. Baik rèng tanè walaupun ta' andi' jabatan, Pa'. "Wa man shana'a shani'atan ila ahadin min waladi Abdil Muttalib, wa lam yujazihi 'alaiha, fa inni ujazihi ghadan idza laqiyani yaumal qiyamah." Barang siapa yang berbuat baik terhadap para habaib dan para habaib itu tidak membalasnya terhadap kebaikan kita, fa inni ujazihi ghadan idza laqiyani yaumal qiyamah, maka Ghustè Kanjeng Nabi sè malès, Pa', dhing tatemmo sareng ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi paghi' è arè kèya. Sampèyan bâdâ aghâbây bhâghus napa bhunten, Pa', dâ' ka Habib Muhsin, Pa'? Masih ghun matoto ka nasèna Habib Muhsin, Pa'. Èngghi, Pa'. Manabi acabis dâ' ka Habib, acabis 5.000, aghâbây bhâghus dâ' ka Habib, kèng dâpa' ka dâlemma, kopina èpatadâ', rokona para' èpatoto, ka bânnè aghâbây bhâghus nè, Pa'. Matomba sadin Habib, Pa'. Aghâbây bhâghus, nemmo neng, tapangghi è lorong, asalaman dâ' ka para habaib, sangagungnga panjhennengngan obâng. Karana kalabân ka'dinto, Pa', habaib ta' kèra sempat males dâ' ka panjhennengngan, Pa'. Areppaghi neng è akhèrat, bâlessanèpon dâri Rasulullah. Rasulullah, Pa', mon entar ka bengkona sampèyan, Pa', abit-mabit, ta' dhuli pakalowar nasè' neng-enneng bhâghus. Nèko neng sareng Habib pakalowar nasè' sè ghuna karana, Pa', èpatompes. Aghâbây bhâghus. Nè aghâbây bhâghus matompa sadin Habib ghânèka sampèyan. Oh, mon bâdâ Habib, asalaman èlè'-palè' ka kabbhi yom-siyom. Napa terro barokana habaib? Siyè, dhing ècongngo' dâ' pèssèna, tanang Habib èparogâ', Pa'. Kerupuk, Pa', 500 neng è bârung, Pa'. Napa polè barokah sampèyan? Kèra kan gratisan. Maka dâri ka'dinto ta' kala penting dâri maca sholawat, ta' kala penting dâri mensyukuri nikmat sè ampon iman, napa? Cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto mencintai menolong para habaib, Pa', sakonè' aghi', sakonè' aghi', Pa'. Terros ongghu, Pa'. Manabi kèng tao molè ghellâ', Pa', ghulâ ta' ter-ngèter, èpalanjhâng neng sholawat, èpalanjhâng neng è adâ' polè, Pa'. Nèka ghulâ kabhuru dâpa' kèng, Pa'. Pa', ta' kala penting, Pa', bâdâ sèttong carèta, Pa'. Bâdâ orèng nèka sakonè' aghi', Pa'. Syarifah, Pa', Syarifah. Syarifah entar dâ' ka sèttong kèyaè, kan itu èterrangaghi dâlem sèttong kètab, Pa'. Bânnè Kè Latpan ngarang dhibi', Pa'. Dhâddhi bâdâ Syarifah, Pa', entar dâ' ka kèyaè, entar dâ' ka orèng alèm. "Eh, orèng alèm, abdhina Syarifah orèng alèm, abdhina odi' è dâlem kamèskènan, nyo'ona tolong dâ' ka panjhennengngan kaangghuy menjamin kahidupna dhân kaulâ, kaangghuy adhâ'ârè dhân kaulâ, kaangghuy ngangghuyi dhân kaulâ." Maka orèng alèm ka'dinto atanya ca'èpon, Pa', "Ah, sèra sampèyan?" "Syarifah." "Napa torana Syarifah?" "Adâ' torana, Pa'." Èngghi, Pa'? Syarifah adâ' tora. Mon ghun loncong èlongnga bânnè Syarifah, Pa'. Mon ghun loncong èlongnga bânnè habaib, Pa'. Mon entar ka Mekkah, sampèyan Habib kakabbhi, Pa'. Cong-loncong kakabbhi, èlongnga, Pa'. Ta' nemmo aghuli, sampèyan, Pa'. Dhing ghulâ bâk loncong ghi' kèng ka dâlem, Pa'. Anapa? Habib bâdâ è budi, Latwan Habib, ko'. Bânnè Habib Latwan. Saèngghâ loncong ka dâlem nèka, nyorot dâ' nèka. Maka Syarifah ka'dinto mator dâ' ka kèyaè, "Abdhina ta' andi' tora, Kèyaè, tapè abdhina wallahi, abdhina Syarifah, abdhina toronna Rasulullah." Enten napa ghulâ ta' pas gung-nanggunga bân-sarombân, bânnya' orèng kadhâng ko-ngako Habib. Ko-ngako Habib, pacèpon. Kadhâng bânnè Habib ghun loncong èlongnga padâ pa' ngako Habib. Polana nèka pernah terjadi ka ghulâ, Pa'. Sareng Habib Muhsin ka'dinto èurus dâ' ka compo'. Kan ghulâ pas bâdâ orèng ngolok salam ta' bhendher, Pa'. "Assalamualaikum," jân, boh. Arè atamoy apa orèng arambuk jân ko', tapè ngolok salam jân ghulâ. Akhèrra jawab kèya, jhâ' ghulâ padâ hilap kèya, Pa'. "Waalaikumsalam," ghulâ. Mara mon jungkerengan jân ko'. Èbukka' labâng. "Empèyan Latwan, jân?" "Ah, empèyan sèra, yâ, engko'?" "Torè longghu, jân, bân antos kadâ'." "Ghulâ towan roma rè kantè, engko'." Boh, ma' ghâsar sakalè orèng rè jân ghulâ. Mangka teppa' dhi budina. "Ghulâ Habib anu, al anu, al anu." "Boh, saporana, Bib, saporana, Bib. Abdhina ta' tao, Bib, nyo'on sapora, Bib, nyo'on sapora, Bib." "Èngghi pon, toju' kassa', jân." Boh. Èngghi. Ghulâ pon Habib, jân ghulâ toju' ghulâ, Pa'. Makettek tebdâ' bârâ'. Mangkana temmona, Pa'. "Bukka' kalambhina, jân." Boh. LGBT apa rè jân ghulâ? Ghulâ sial, Pa', tako' èperkosa, Pa'. Arè apa soro mokka' kalambhi ko'. "Apa napa, Bib?" "Jhâ' nya'-bânnya' tanyana, bukka', jân." "Èngghi, Bib, èngghi, Bib, saporana, Bib." Duh, bukka' bi' ghulâ dengan berat hati, Pa'. Marè dâri ka, Pa'. Mangkana bughi ghulâ pas ètolès, Pa'. Srat, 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 srat. Cettol, cettol. Ambu èpon tamper ghulâ, Pa'. Arèya teppa' Al-Hirit, apa Al-Hinwan, apa Al-Gojor, jân ghulâ. Mon Al-Gojor kan tokang pukul, Pa'. Aduh. Ghulâ lèrèkan, Pa'. Arè Habib ongghu apa yâ enjâ', apa enjâ' yâ, jân. Èpapok-teppok dina la, jân, ko'. Sè penting barokana Habib la, jân, ko'. Nèka ngako sapopona Habib Faruq Gending, Pa'. Marè ta' nèka, marè dâpa' ka compo'. "Jâsâ', empèyan èjâsâ' bi' ghulâ tebbhus 250.000, jân." Boh. Mèntel, Bib, ta' ngaghungè obâng, Bib. Abdhina ghun bâdâ 50.000 èkacabis marèn, Bib, jân. Tèghâl manabi abdhina ampon andi' 250.000, Bib, bi' dân ghulâ èkacabis ka dâlem ajunan ajâsâ' polè, Bib, jân. Abit ghulâ sapopo matè è Gending, teppa' è dhi'na Habib pasèra? Habib Faruq. "Bib, saporana dhi' bâri'na, Bib, bâdâ sapopona ajunan, ajâsâ' abdhina, abdhina ta' ngaghungè obâng. Samangkèn terro entar abdhi terro ngaghâli dâlemma." Sèra nyamana Habib ka'dinto ghulâ loppaè. Sareng Habib Muhsin èparèksanè, jhât. Abdhina loppaè, Bib. Oh, karowa, anu, èkabâlâ bi' ghulâ, enga' utatnya. Habib anu ka'dinto. Oh, bânnè Habib karo jhât bânnya' perrèna karo pon nèko, jhât. Buh. Kopèng mettat ghulâ, Pa'. Ècabisi, Pa', salang pacettat ka lè'èrra, ècabisi bi' ghulâ, Pa'. Korang ajhâr, jân, ko'. Dâr bâdâ ka bungko kèya, rèkan bânnè toron rèng tokang jâsâ apa ko', jân, ko'. Mangolok salam, mèrammè polè, pateppor lagi bi' ghulâ jâsâ bi' ghulâ. Empèntana pèssè 250 bi' ghulâ, Pa'. Korang ajhâr, jân, ghulâ. Tapè, Pa', manabi ampon bâdâ orèng ngako Habib, maka husnudzan, husnudzan min husnil ibadah. Bhâghussa sangka'an adalah bhâghussa ibadah. Nèka dhâbuna Rasulullah, Pa'. Nèka ta' kèra kalèp panjhennengngan, Pa', manabi jhât orèng ghânèka co-ngoco, Pa'. Manabi co-ngoco, Pa'. Ghânèka, Pa', sè mèlo dhusana èngghi orèng ghânèka. Manabi dhâng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ pagghun kabhuku ngormat kaluwargana haba. Maka dhâri ka'dinto, Pa', terros, Pa'. Orèng ka'dinto ta' parcajâ, Kèyaè. Enten. Napa toran Syarifah sampèyan ghi' tadâ' toranna, tapè wallahi abdhina Syarifah. Hababah. Bâgiyân binè' ka'dinto, Pa'. Maka akhèrra, enten, jhâ' entar ka ghulâ, nyarè rèng laèn bhâi. Akhèrra nyarè rèng laèn, teppa' dâ' ka tengnga kottha, Pa'. Ternyata tatemmo bân orèng Yahudi. Eh, orèng Yahudi, abdhina Syarifah, abdhina Hababah, abdhina toronna Rasulullah, abdhina orèng odi' è dâlem kabâdâ'ân mèskèn, nyo'ona tolong dâ' ka panjhennengngan kaangghuy ajhâminaghi odi'na abdhina, ajhâminaghi angghuy abdhina, ajhâminaghi dhâ'ârna abdhina, èngghi Syarifah. Panjhennengngan èkapolonga dhân kaulâ. Maka sajjhegghâ ka'dinto, Pa', rajhekkèna lowar biyasa, ca'èpon, Pa'. Rajhekkèna lowar biyasa, Pa'. Rajhekkèna lowar biyasa. Karena ka'dinto pembisnis, ca'èpon, Pa'. Ajhuwâl bahan makanan. Ponapa restoran korang parèksa. Nèng-nèng kètab ka'dinto, Pa'. Maka dhâri ka'dinto, Pa', akhèrra kèyaè sè ghellâ' nolak Syarifah ka'dinto, Pa', amèmpè tengnga malem, ca'èpon, Pa'. Amèmpè kiamat. Dhâddhi sadhâjâna roma ancor kakabbhi, Pa'. Ancor kakabbhi. Nyaman kiyamat, Pa', ancor kakabbhi, ghi, Pa'. Tapè sè bâdâ sèttong roma sè begitu engkèn ghâllu, Pa', jhâ' kaburu, Pa'. Ghulâ sè nerrossaghi, ghulâ ta' mènta terrossaghi ka sampèyan, Pa'. Mon ghun ngaten nèka ta' cè' rajâna, Pa'. Lu kaburu. Èngghi marèna molè, Pa'. Cè' kaburu, Pa'. Lekkas marè, ghi, Pa'. Dhâddhi ternyata bâdâ sèttong roma engkèn ghâllu. Jhân abit nèka mon ta' èterrossaghi. Bâdâ sèttong roma jâh! Rajâ, Pa', cè' rajâna, Pa'. Ta' bungkar kadhibi', Pa'. Ternyata begitu indah roma nèka, begitu megah dihiasi kalabân intan permata. Atanya kèyaè nèka, Pa', "Romana sapa rèya? Satèya kan la kiyamat, sabâdâna roma padâ ancor kakabbhi. Ma' bâdâ sèttong roma yang begitu besar, begitu megah, mewah, ta' ancor kadhibi'. Romana sapa rèya?" Pangaranna ka'dinto kèyaè romana ajunan, tapè samangkèn dhâddhi romana orèng Yahudi, ca'èpon. Karna Yahudi sè nolong Syarifah, ca'èpon. Akhèrra ulama ka'dinto ngèdhing, Pa'. "Dhu, ya Allah, ternyata sè ghellâ' ro Syarifah ongghu." Akhèrra èsarè, Pa', sareng orèng ka'dinto, ternyata bâdâ neng tengnga kottha, ampon èkapolong sareng orèng èpènta sareng orèng alèm ka'dinto, "Eh, orèng Yahudi, Syarifah ghânèka èkapolonga ghulâ, ghânèka toronanna Nabbhina ghulâ, ghânèka napa Syarifah, napa potona Nabbhi ghulâ." Maka dhâri ghânèka, ghânèka èkapolong ghulâ. Empon, jhâ' kapolong sampèyan. Sajjhegghâ ghulâ nolong Syarifah ka'dinto. Ghulâ nèka, alhamdulillah, bi' Pangèran, rajhekkèna èpajhân ghâmpang. Buh, jhân bânnya' rèng lè-mellè ka kanto. Ampon, nah. Ta' penno kakorangan dân ghulâ. Oh, tèngghâl mon ghun ghânèka bi' ghulâ èghântè'ana. Enten, èkapolonga ghulâ pagghun. Anapa ghi' nganè, Pa'? Kan ghânèka toronanna Nabbhina ghulâ, Pa'. Ghi' tèngghâl, mon jhâ' ngamèlè ghulâ, Pa'. Akhèrra, Pa', singkat carèta, Pa', maka ka'dinto, napa ongghun alasanna sampèyan ma' cè' maksana? Ghulâ malem amèmpè, Pa'. Amèmpè kiyamat bungkar kakabbhi, ternyata bâdâ sèttong roma yang begitu mewah megah, ghânèka dhin ghulâ asal ca'èpon maka samangkèn dhin sampèyan. Sampèyan mon matè kan ta' kèra maso' sowarghâ kèya. Anapa ma' ta' maso' sowarghâ? Karna sampèyan rèng Yahudi. Samangkèn nèka sebagai ommatta Muhammad, maka kodhu noro' syari'atta Ghustè Kanjeng Nabbhi, bânnè noro' syari'atta Nabbhi Isa. Termansuh kalabân bâdâna Ghustè Kanjeng Nabbhi dan disempurnakan kalabân bâdâna syari'atta Ghustè Kanjeng Nabbhi. Èngghi mon dâ' nèka tèngghâl ghulâ maso' Islam, Syarifah pagghun èkapolong ghulâ, Pa'. Maka dhâri ka'dinto, orèng ru-bâru asokkor, è ka'dinto bâdâ Habib Muhsin bin Muhsin bin Muhsin bin Ali, napa, Sumenep pinda dâ' ka'dinto. Suatu nikmat nèka, Pa'. Suatu nikmat dâ' dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, dâ' ghi, Pa'. È Karai bâdâ Habib Omar. È Sobu' ghellâ' dân kaulâ èonjhâng sareng Habib pasèra? Habib Osman. Sampang pinda dâ' ka'dissa. È compo', Pa', adâ' Habib, Pa', ghun bâdâ Latfan Habib, Pa'. Dân kaulâ pernah arayu Habib Omar, Pa'. Habib pasèra? Habib Ali bin Al-Hinwan. È Prenduan, Pa'. Beliau ngontrak neng Prenduan, dâlem, akhèrra bi' dân kaulâ èpatabâri kaangghuy bâdâ è kalabâ'ân ngèrèng, Bib. Manabi kasokan bâdâ neng kalabâ'ân sadhâjâ, ponapa sè èkabhuto ajunan abdhina sè nangghungnga, Bib. Maka ternyata Habib enten, "Kè, ghulâ terro odi' bân rèng Prenduan, ghulâ sakejjhâ' aghi' ghulâ ngallè ka Malang." Dhu, adâ' ghulâ kala, Pa'. Mangkana, Pa', jhâ' loppaè, Pa', ta' kala penting ghi, Pa'. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Addibu auladakum ala salasati khisal." Ajhâri tatakrama potona dhibi'in bân kabbhi kalabân tello' parkara. Hubbu nabiyyikum, kalabân lebur amolod, Pa', membaca sholawat ghi, Pa'. Sholawat nèka èston bânnya', Pa'. Kèng ampon, Pa', ngonjhâng laèn bhâi mèyan ghi, Pa'. Pa', iyâ, Pa'. Sènga' la, Pa'. Mènta sholawat samalem, samalem, Pa'. Hubbu nabiyyikum, lebur dâ' ka nabbhina sè nomer duwâ', hubbu ahli baitihi, èpakon lebur dâ' ka ahlul bait Ghustè Kanjeng nomer tello', wa qiraatul Qur'an, maca Al-Qur'an, Pa'. Nèka, Pa'. Maka dân kaulâ, Pa', panjhennengngan ta' osa jhâu-jhâu, cokop ghân ka'dinto, Pa', langsung entar ajhâri pottrana panjhennengngan kaangghuy lebur dâ' ka ahlul bait Habib Muhsin bin Muhsin bin Muhsin, ghi, Pa'. Manabi dân kaulâ, Pa', kadhâng entar, karana è compo' tadâ', Pa', entar dâ' ka ngampong, kanapa kaulâ? Ngampong ka Karai, Pa'. Ngajhâri ana' lebur dâ' ka para ngampong ka Sumenep, Pa', Habib Ali Zainal Abidin, Pa'. Ngampong dâ' ka ka'dimma, Pa'. Sènga' mencintai Kanjeng mencintai dzurriyatur Rasul. Nèka sakonè', Pa'. Dâri Kèyaè Maimun Mencintai dzurriyatur Rasul bukan karena kealimannya, bukan karena kebaikannya, tapi karena è jasadda ngalir dârâna Rasulullah. Manabi cinta dâ' ka para habaib karena ngalir è jasadèpon dârâ Rasulullah, maka tidak akan membedakan habib yang alim, sè rajâ atau sè ta' rajâ, sè terkenal atau sè ta' terkenal, semuanya habib harus kita cinta. Sopan Abdullah bin, nèka lanjhâng polè nèka, Pak. Mata lem ambu, Pak. Habib Abdullah, Pak. Habib Abdullah, can. Sahabat Abdullah bin Zubair, Pak. Ka'dinto pernah ngènom dârâna Rasulullah, Pak. Ngènom, Pak. Èngghi, Pak. Mungkin ghâllu ta' ngènom, Pak. Rasulullah è bâkto acandhuk, Pak, èpakon buwâng dâ' ka Abdullah bin Zubair. Maka saamponna kadhi ka'dinto, Pak, èghibâ buru sareng Abdullah bin Zubair, èghibâ ka ngètekka, Pak, ngènom, Pak. Dârâna Rasulullah ngènom, Pak. Dârâna Rasulullah sareng Abdullah bin Zubair sè èpakon buwâng, Pak. Dârâ acandhuk, Pak, ngènom, Pak. Kadhi ponapa hokomma? Dârâna Rasulullah soccè, Pak. Sadhâjâ sè kalowar dâri Rasulullah ka'dinto soccè, Pak. Manabi dinten ghulâ, Pak, bânnè soccè, Pak. Langkong-langkong din panjhennengngan, Pak. Pahèta ponapa? Èghâbây bhutoka, bhâko sè asal cengar, èlop, Pak. Kala. Kala ka din apa, Pak? Kala ka din sapè, Pak. Din sapè. Mon din sapè nèka, Pak, bâdâ sè adhâbuwâghi soccè, Pak. Mon din ghulâ bân sampèyan tadâ' sè soccè, Pak. Tapè mon Nabi kaghun Rasulullah, "Dawaun min kulli da'," obat dâri sadhâjâ panyakèt, Pak. Mon nèng ghulâ, "Daun min kulli dawa." Panyakèt dâri sadhâjâ obat, Pak. Kabâlik, Pak. Maka èngènom, Pak, sareng Abdullah bin Zubair, saamponna èngènom, Pak. Èparèksanè sareng Rasulullah, èbuwâng Abdullah bin Zubair, Ibnu Zubair. "Èngghi, Rasulullah." "Èbuwâng dâ' ka'dimma?" "Èbuwâng ka dâlem tabu' ka'dinto, kojâ." Maka kadhi ponapa dhâbuna Rasulullah? "Haram jasadda bâ'na Abdullah bin Zubair maso' naraka karana dârâna bâ'na acampor bân tang dârâ." Manabi para habaib, Pak, bânnè acampor, Pak. Beliau-beliau adalah darah Rasulullah yang mengalir di dalam tubuhnya, Pak. Bânnè camporan polè, Pak. Iya, Pak. Maka kita cintai dzurriyatur Rasul yang mana saja, baik Habib Rizieq, Habib Lutfi, ghulâ pendukung Habib Rizieq, Pak. Nèka bhunten mon ta' parcajâ, ghellâ' dhâbuna Habib, pakon tanya'aghi, nèka. Pak, wallahi dân ghulâ mencintai, Pak. Wallahi dân ghulâ mencintai, dan seluruh habaib, wallahi dân ghulâ mencintai. Dan mandhâr-mandhâr cinta ka'dinto tetteppa sampè' ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah pagghi' è arè kiyamat. Orèng sè cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi matè è dâlem kabâdâ'ân cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, maka kobhurrâ, Pak, èpatembus, èpalobâng nojjhu dâ' ka astana Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng sè mencintai habaib, Pak, matè, maka akan tembus kobhurrâ dhep-adhebbhân sareng ajunanèpon Rasulullah. Mungkin saka'dinto, Pak, jhâjhâng-lanjhâng nèka, Pak. Lanjhâng polè nèka, man. Mungkin saka'dinto saporana para habaib ka'dinto. Abdhina manabi bâdâ bhendherra è dâlem oca' abdhina, ka'dinto murni dâri ajunanèpon Allah, mandhâr-mandhâr barokah. Manabi bâdâ salana, ka'dinto murni dâri kabudhuwân abdhina, mandhâr-mandhâr èsapora'a. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal, wa na'udzubillahi min hali ahlin nar. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator saèbu sakalangkong dâ' ka salènana molja Al-Mukarram Kyai Haji Latfan Habibullah, pangasuh Pondok Pesantren Al-Isy'ab Kalabaan, sè ampon sodhi aparèng bhâbhulângan-bhâbhulângan dhâteng kaulâ sareng sadhâjâ para rabu. Hadirin, maso' dâ' ka acara sè kèng-bingkèng, acara sè terakhir, penutup garis miring doa. Hal ka'dinto sè bhâdhi èmaos sareng sè molja Ashabul Fadilah was Samaha Habib Muhammad. Bâkto sareng tempat bhâdhân kaulâ ngatorraghi. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Hamdan hamda syakirin, hamdan yuwafi hamdahu wa yazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an kama athnayta ala nafsik. Wa laka anta tarda wa laka anta tarda. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina min ahwali wal afat. Wa taqdi lana jami'al hajat, wa tutahhirna min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka darajat, wa tuballighuna biha min jami'il khairat. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Allahumma jammilna min anfusina. Allahumma inna na'udzu bika wa na'udzu bika min. Allahumma tamassal qulubana bi dzikrika wa ta'atika wa tawfiqika. Ya muqallibal qulubi wal absar, tsabbit qulubana. Ya muqallibal absar. Allahumma akhrijna minad dunya. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata. Allahumma tsabbit imanana wa qawwi jasadana. Allahumma tadannana fi man. Allahumma sallimna wal muslimin wa sallim. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana sami jannah wa rahmana inna. Rabbana ighfir lana sabaquna bil iman. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina. Rabbana waj'alna muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah min al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Mator sahibu sakalangkong dâ' sè molja Ashabul Fadilah Habib Muhammad sè ka'dimma ampon sodhi aparèng du'a.